Эрзянь кель, 29-це урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Минь кортатано эрзякс. Согласнойтнень чевтечист невтеви чевте тешксэнть вельде. Невтемга. Кал. Каль. Мон кундынь кал. Вальмалом касы каль. Кудос. Кудось. Лелям якась кудосто кудос. Кудось ульнесь покш. Мон. Монь. Мон налксян ялгам марто. Монь сазором вишкине. Пар. Парь. Ведьстэнть моли пар. Кудыкеле ашти ташто парь. Тон. Тонь. Тон морат моро. Тонь марто якинек кинов. Тол. Толь. Миша пувась тол. Кудонть вельтямс эряви толь. Сад. Сэдь. Дедам путсь сад. Леенть трокс теезель сэдь. Куз. Розь. Тельня сехте пиже чувтось куз. Икеле виднесть ансяк розь. Вастомазонок!